Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 22 Zilyet. Nou a konmans avek bann gran tit parey labitid. Lakonpannyen telekominikasyon Airtel e Cable and Wireless in donn zot reaksyon apre lentrodiksyon Starlink dan pei. Ka Komisyon Drwa Imen ek Biro Ombudsman kont Komisyon Lanket lo lensidan ki ti arive kot prizon pou repas an kour semenn prosenn. Osi dan bilten tanto, performans fon pansyon pour lannen pase ti tre bon, avek en profi plis ki 100 milyon roupi ki'n ganny rekorde. Departman Lenformasyon i regroup bann zofisye kominikasyon dan gouvernman pour kree en rezo ant zot. Touzour dan bilten, partisipan Lafwar Lagrikiltir ek Ortikiltir lo Zil Pros i ganny remersye dan en pti seremoni organize resaman. De parmi sa trwa lakonpannyen telekominikasyon dan pei, Airtel Seychelles e Cable and Wireless Seychelles, in donn zot reaksyon lo lentrodiksyon servis internet Starlink dan pei. Sa de lakonpannyen in fer resorti ki zot akey logmantasyon dan konpetisyon ki Starlink pou anmennen lo marse lokal. Zis pour fer rapel ki se Sanmdi ki'n fek pase, le 18 Zilyet, ki sa Starlink in konmans son servis isi. I annan 132 an depi ki lakonpannyen Cable and Wireless in konmans son loperasyon dan pei. Enn parmi son bann prodwi se internet ki vin atraver kab ki pas anba lanmer. E la, avek lentrodiksyon Starlink, ki li son servis internet i mars avek satelit, ki sa i vedir pour sa lakonpannyen? I annan potansyel pour fer konpetisyon avek Starlink, e i osi annan potansyel pour fer kolaborasyon. Letan ou pe dir nou kolaborasyon avek Starlink, en keksoz ki Vis Prezidan in fer resorti yer, se ki lo kote gouvernman, enn bann keksoz ki zot in met devan Starlink, se pour pa vreman kolabor avek bann gro lakonpannyen. Kekfwa en pti pe lo zot kote, what does that mean? I pa'n vreman vin a nou latansyon ki sa in ganny met devan avek Starlink. Me selman nou Cable and Wireless, nou la, si annan okenn loportinite pour fer kolaborasyon, nou pare e nou fer li pour nou customer at the end of the day, e sa i en keksoz ki nou pare pour nou fer li. Savedir zot pa ankor ganny okenn kominikasyon avek Starlink in any way pour kolabore or anything like that? Pour le moman, nou pa ankor pare pour fer okenn komanter lo la, e ler son letan i ava arive, nou ava fer okenn lanons ki annan pour fer, nou a fer li ofisyel. En komanter ki'n sorti yer, se zot panse ki avek Starlink, bann lakonpannyen parey zot menm pou revwar en pti pe pri zot bann prodwi, diversifye en pti pe plis zot bann prodwi. Eski zot pe mazin sa osi? Nou, pour le moman, nou pe obzerve ki bann diferan pri ki Starlink pe vin avek. Me selman i fer de trwa lannen osi ki nou, nou pe revwar nou bann internet package e nou pe fer sorti bann package ki donn nou customer plis valer. E sa ki enportan pour vwar, si nou pa pe vwar sa roupi i desann, me selman nou pe vwar plis valer pour sa ki nou pe gannyen, konman, ki sa ki nou pe donn konsomater. E alor sa i en keksoz ki many years Cable and Wireless pe fer, e nou pe kontinyen pour nou revwar nou bann product pour donn dimoun en pe plis sa valer pour sa larzan ki zot pe peye. En lot lakonpannyen ki ofer servis internet dan pei i Airtel Seychelles, ki en brans group Airtel Africa. Parey Cable and Wireless, li osi son servis internet i vin atraver kab. Responsab kominikasyon ek marketing Airtel Seychelles, Jude Valmont, in dekrir larantre Starlink lo marse konman en loportinite pour sa lakonpannyen kontinyen ranforsi ankor plis son bann servis. Nou toultan prepare pour konpetisyon. E mon ti a kontan reasir nou bann staff e zot fanmir osi ki napa personn ki pou perdi lanplwa akoz gouvernman in deside entrodwir en nouvo vole konpetisyon dan the market. E osi donn nou loportinite pour vin pli inovativ e vin pli afordab. Se sa koze deor, bokou dimoun i santi pri internet i ase o. E i en zefor ki kontinyel. Nou tou konstaman pe rode ki mannyer nou pou improve nou bann pri. Airtel Africa li menm li an zeneral i deza pe travay avek Starlink dan serten landrwa kot i annan son bann lakonpannyen. Eski sa pou arive osi Sesel? Eski zot in konmans en konversasyon ek Starlink? Nou en lakonpannyen biznes ki annan bokou respe pour gouvernman e lotorite. nou regilater ki SCRA. Nou an konversasyon avek zot, nou'n konmans konversasyon dan lepase lo Starlink. Me selman nou reste gide par regilasyon avek lalwa pei. Alor, konversasyon i kontinyen, me selman pour lemoman, sa ki aplike pour Airtel Africa Group, pa neseserman i aplike pour nou. Antretan ki Starlink i kontinyen etabli son servis dan pei, sa de lakonpannyen in fer resorti ki zot pou kontinyen fer bann analiz pour vwar si Starlink i annan okenn lenpak lo zot loperasyon. Nou'n osi kontakte lakonpannyen Intelvision pour ganny zot reaksyon konsernan lentrodiksyon servis internet Starlink dan pei e nou ankor pe esper zot larepons. Lakour Siprenm in anvoy pour semenn prosenn ka Komisyon Drwa Imen ek Biro Ombudsman kont komisyon ki pe fer lanket dan rayot ki ti arive dan prizon Montagne Posée. Sa i akoz ki sa komisyon lanket in dir ki bezwen esper enn son bann komisyoner, Vic Tirant, retourn dan pei pour li kapab siny dokiman ki zot pou prezante avek lakour. Nou a rapel ki sa ka i akoz Komisyon Drwa Imen ek Biro Ombudsman in dir ki difizyon an direk ki sa komisyon in fer lo televizyon ouswa pou fer i en vyolasyon serten drwa imen. Speaker Lasanble Nasyonal in konfirmen bomaten ki deba lo prozedlwa lo lamannman dan lalwa Interpretation and General Provisions in anvoye pour en lot sesyon, e sa lalwa lenterpretasyon e dispozisyon zeneral i etabli bann definisyon standar e bann prensip legal prensipal pour enterpret tou lezot lalwa ki egziste. Deba lo sa prozedlwa yer apremidi ti termin avan ler, apre ki bann manm lopozisyon ti kit lasal, ki fer ki Lasanble ti napa lakantite manm neseser pour kontinyen sesyon, en quorum an Angle. Pli boner, letan i ti prezant sa prozedlwa, Vis Prezidan Sebastien Pillay ti dir ki sa bann lamannman pe met azour en lalwa ki ti antre an fors zis apre lendepandans an 1976. Ki sa de koreksyon dan lalwa ki nou annan lentansyon fer pour met li pli azour, vi ki sa lalwa i en lalwa ki date depi zis apre lendepandans, e alor i en lalwa ki annan pros 50 an. Madanm Speaker, parey nou konnen, IGPR apre Konstitisyon i en lalwa ki neseser dan nou kad, dan nou framework legal, akoz se li ki annan tou bann lareg lenterpretasyon parey mon'n fer referans avek lo komansman, me osi bann provizyon zeneral e bann mo zeneral ki ganny defini pour ki lalwa i ganny enterprete avek konsistans. Toudmenm, bann manm lopozisyon LDS ti argimante ki Lasanble pa devret kontinyen deba lo sa prozedlwa akoz i pe repet bann lamannman ki deza annan dan lezot lalwa. E pour kontinyen avek sa prozedlwa parey in prezante la, pa pou konsistan avek bann prop lareg Lasanble. E i ti demann gouvernman pour anvoy sa prozedlwa pour pli tar pour kapab koriz bann teks. A mon avi, gouvernman i bezwen senpleman repibliy bann lamannman ki i anvi anmennen dan en nouvo prozedlwa e met sa bann propozisyon ki mon'n site, ki pa ganny reflekte dan bann demars ki'n arive oparavan. Nou'n arive konpran ki laplipar bann keksoz ki dan sa Bill ki devan nou la ozordi in fini pase, in fini ariv dan nou lalwa, in fini amend the Interpretation and General Provisions Act. Me bann manm US dan mazorite in kontinyen avek sa largiman ki sa bann lamannman pe moderniz sa lalwa lenterpretasyon e dispozisyon zeneral. Nou bann lalwa i bezwen koz langaz nou realite demokratik aktyel. Pour tro lontan, Cap 103 in mars lo bann vye prensip sa Konstitisyon 1979. I ankor pe fer referans avek bann vye term parey People's Assembly e bann dekre konstitisyonnel ki nepli egziste. Sa Bill devan nou pou esansyelman met azour referans ek definisyon konstitisyonnel ki pa azour. Sa i a fer zofisye piblik enterakte avek bann provizyon ki azour avek nou Konstitisyon ozordi. Apre ki Vis Prezidan ti demann toulede kote Lasanble pour siport sa prozedlwa. Mon ankor enn fwa fer en pledwari avek Lasanble Nasyonal an antye pou donn zot sipor dan sa bann lamannman. Si zot annan sanzman ki zot le propoze, annou annan en deba pou nou propoz sanzman. Let's have a debate. But it doesn't mean ki en kote i bezwen toultan byen lo en keksoz ki zot dir. What we are saying, Madam Speaker, konman Gouvernman, nou santi pou dir nou ti devret amann IGPA dan lafason ki nou pe fer li ozordi e non pa fer li atraver lamannman consequential amendments. E la dirizan lopozisyon Bernard Georges ti lev en matter of privilege. Konman mon privilez konman en Manm Lasanble i pe ganny afekte par lefet ki ozordi si mon reste e mon vote, nou pou pe fer en keksoz ki al kont nou pouvwar lezislatif. Mon pe donk dir ki, mon pe donk met devan ou, Madanm Speaker, ki nou privilez konman en Lasanble Nasyonal pe ganny sibordone a Legzekitiv apremidi ki anvi pas en lalwa ki zot menm zot, zot konnen i pa debout. Bann manm LDS ti kit lasal. Vi ki ti napa en quorum aprezan, Speaker ti bezwen anvoy deba pour pli tar. En lot group zofisye relasyon piblik sorti dan bann antite gouvernman in zwenn pour kre en rezo travay ant zot, e sa i en linisyativ Departman Lenformasyon. Dan mazorite bann antite gouvernman, tel ki bann minister, i annan zofisye ki spesyalize dan kominikasyon. Zot louvraz prensipal i pour kominik avek bann stasyon medya e avek popilasyon lo plan zot landrwa travay, bann progre ki annan e menm bann defi parler. I byen rar ki ou pou vwar de ou plis sa bann zofisye dan menm lasal. Me Departman Lenformasyon in fer leneseser pour ki en gran mazorite sa bann zofisye i regroupe. Sa i avek bi annan en konversasyon avek zot tou e kre en rezo profesyonnel ant zot pour ki alafen tou bann zofisye ansanm avek Departman Lenformasyon i ava lo menm paz an term nesesite pour donn bon lenformasyon e dan pli meyer fason osi. De fason pour nou kapab etabli en network travay, kot nou pe etabli fondasyon pour kapab vin avek sa ki Departman Lenformasyon i apel communication policy. E sa rankont pe donn nou loportinite pour nou prezant nou lekor konman Departman Lenformasyon, an vi ki nou vin avek en nouvo manda ki annan pour osi revwar devlopman sa bann profesyonnel e fer sir ki nou anmenn sa sinerzi atraver tou bann departman lenformasyon an term ki kalite lenformasyon ki zot pe donn avek piblik, pour promot latransparans, lentegrasyon e partisipasyon piblik an zeneral. Me eski sa i vedir ki bann zofisye relasyon piblik ouswa kominikasyon pou bezwen pas atraver sa departman avan ki fer sorti okenn kominikasyon? Nou pa bezwen bann zofisye PR, sa ki nou apel bann zofisye relasyon piblik, anvoy zot lenformasyon kot Departman Lenformasyon avan ler ki zot partaz sa lenformasyon avek piblik. Se ki nou pe demande, se ki nou reste lo menm laliny an term bann polisi ki gouvernman pe vin avek, fer sir ki bann MDAs ensi ki zot departman ki tonm anba zot e ki zot bann lazans, ler zot anvoy lenformasyon deor kot piblik, i lenformasyon ki pe reflekte menm keksoz. I pa sakenn i pe ris son kote ki anmenn en konfizyon rather ki klarite. Eski la Departman Lenformasyon pa pe mars lo lipye en lot antite tel konman Komisyon Lenformasyon? Non, mon pa pou dir ki i annan en mont lo lipye, lefe ki sakenn i annan son diferan rol. Departman Lenformasyon i annan pour regard zis bann PROs, avek ki mannyer lenformasyon gouvernman pe ganny partaze avek piblik zeneralman. Li access to information i ganny gouvernen by son prop lalwa, ki vreman striktire dan kwa ki zot pe vreman monitor. Nou, nou get keksoz an global e zot, zot get keksoz spesifik ki zot provizyon dan zot lalwa in ganny fer. Departman Lenformasyon ki tonm anba lofis Vis Prezidan, i swete fer en tel rankont omwen de fwa par an. Nouvobanq i selebre son 35 an legzistans. Sa ti pandan en pti seremoni ki ti fer wikenn. Premyer Dam Véronique Herminie ti prezan kot sa levennman e ti fer prezantasyon en rekonpans spesyal avek en manm fondater ki osi ansyen sef egzekitif sa labank, Said Ahmad. Sete dan en latmosfer detant ki bann travayer Nouvobanq ti'n rann lapil kot lotel Eden Bleu pour sa lokazyon. Sa, konpare avek zot ler serye labitid kan zot zer kont zot bann kliyan. E sa, depi son fondasyon, 35 an pase, le 19 Zilyet 1991, Kingsgate House. Nouvobanq ti formen an 1991, ler ki Standard Chartered Bank ti aret son loperasyon Sesel. E gouvernman ti antre e aste mazorite par pour form Nouvobanq. Dan en diskour kot sa seremoni, Sef Egzekitif sa labank, Christophe Edmond, in dekrir sa moman konman en letap eksitan dan listwar Nouvobanq. One of the most significant steps in our transformation journey is our core banking system program. This represents a major investment in the future of Nouvobanq. It will strengthen our capabilities, enhance our digital services, improve efficiency, and enable us to provide a more seamless, secure, and convenient banking experience for our customers. E dan interview apre, Msye Edmond i dir ki in annan bokou zot in akonpli ziska konmela. I montre bokou lakonplisman ki sa labank in kapab fer over sa dernyen 35 an, kot nou'n kapab ed bokou kliyan, swa ou en kliyan endividi ki kekfwa ou'n vin kot labank, ou'n ganny en loan pour build ou lakaz, swa ou en biznes ki'n ed ou pour kapab demar ou biznes, ouswa fer progre dan ou biznes, ouswa menm bann etidyan ki'n vin kot Nouvobanq, ki'n kapab pran en loan ledikasyon, ki'n ed zot pour zot kapab kontinyen zot letid. 35 an in vreman anliny avek devlopman osi pei, ki nou'n war kot Nouvobanq in fer bokou kontribisyon, e sa i en keksoz ki nou pou kontinyen fer dan plizyer lannen ki devan nou. Kindly join us on stage to receive this special token of appreciation. E pandan sa sware, ti annan rekonpans pour fondater e osi ansyen Sef Egzekitif sa labank, Msye Ahmad Said. Once again, congratulations, Mr. Said. Msye Said in diriz sa labank depi 1991 ziska ki ti pran son retret an 2022. Pandan sa menm seremoni, diferan kategori dimoun ti ganny rekonpanse, serten pour zot plizyer lannen servis. Nicole Dodin in travay laba, in fer 32 an sa lannen. Elga Pi ki dan seksyon loan, li in tonm dan kad bann travayer ki'n la pandan sa dernyen 15 an. Mon vreman proud, mon get sa distans kot mon'n arive. Mon grateful, mon santi mon konmsi mon fyer, mon kapab etabli mon en network e kliyan li menm li. Apre pour travay dan loan, ou bezwen annan en kantite konsantrasyon, akoz i en departman ki vreman enportan dan labank. Apre, konmsi ler mon get mon konmsi sa distans, mon kapab dir pour dir be i annan ankor keksoz mon kapab kontribye. Ti osi annan rekonpans pour bann ansyen travayer sa labank, osi pour bann ki'n fer byen dan kour e formasyon dan kad zot devlopman personnel avek labank. En lot moman for sa selebrasyon ti letan envite distenge, Premyer Dam Véronique Herminie, ti koup gato 35 an laniverser Nouvobanq. Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Pierre Laporte, Chairman Board Nouvobanq, Jennifer Morel, e osi Sef Egzekitif, Christophe Edmond, ti donn li koudmen. Nouvobanq i anploy anviron 250 travayer, epi apartir 1993 zot ti baze Victoria House, la kot lale State House, ziska 2017, kan zot ti bouz dan zot nouvo lokasyon kot ansyen stasyon petrol Shell, ki konmela nou konnen konman nouvo lale Posesyon. Tou dernyerman, i annan rapor ki Standard Chartered Bank ti dan demars pour vann son 22% par, me sa pankor finalize. Dan en lot seremoni, sa fwa si lo Praslin, en seremoni a loner tou bann partisipan Lafwar Lagrikiltir ek Ortikiltir lo Zil Pros ki ti fer dernyen wikenn mwan Zen. Ti annan prezantasyon sanson ek ladans ki ti'n ganny organize pour remersye zot pour zot partisipasyon dan sa lafwar ki ti fer lo Zil Eve. Me parti pli enportan, sete pour donn sertifika tou bann partisipan, bann ki'n partisip avek fler, zannimo e bann sponsors e osi bann endividi ki ti annan en latab pour montre zot prodwi. Bann ganyan dan diferan kategori konpetisyon fler ek zannimo ti osi ganny prezante avek zot pri. Alafen sa seremoni, zot ti ganny envite pour en resepsyon. Ti annan anfet 12 partisipan pour kategori fler e 20 pour zannimo. Me Sekreter Prensipal pour Zafer Zil Pros e Community Delivery, Denise Anta, in dir ki i ti pou byen pour annan ankor plis partisipan. Nou bi pour sa seremoni ozordi se anmenn tou partisipan ki'n partisipe ansanm. E i ti en loportinite osi pour nou kapab lans en lapel avek tou ki ti prezan, akoz tou sa bann dimoun ki'n la, zot enfermye, zot en planter, zot annan zannimo kot lakour, e nou anvi prepar nou pour 2027. So nou'n lans en lapel for one year in advance, kot nou'n dir nou bann dimoun konmans prepare. Akoz nou ti a kontan war plis partisipan, sirtou dan bann diferan kategori konpetisyon. I sa bout kot nou'n ganny pli pti gin partisipan sa lannen, e nou anvi ki lannen prosenn, hopefully, avek lapel ki nou'n fer ozordi, nou war en pli gran partisipasyon pour 2027. Fon Pansyon Sesel in dekrir lannen 2025 konman en lannen krwasans solid ek rezilyans. Ler i ti prezant rapor ofisyel sa fon yer apremidi, Sef Egzekitif Fon Pansyon, Nizreen Abdul Majid, in dir ki i tre satisfe avek performans pour lannen pase, e sa fon in fer en profi plis ki 100 milyon roupi. En deklarasyon ki i ti fer dan prezans Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Pierre Laporte, e Chairman Board Fon Pansyon, Norman Webber. E Fon Pansyon in osi dir ki fon bann manm in vwar en krwasans 14.3%, sorti 2.1 bilyon roupi an 2024 pour ariv 2.4 bilyon roupi an 2025. Fon Pansyon i dir ki pandan 2025 in annan en logmantasyon dan tou bann kontribisyon mandatwar e volonter ki bann manm sa fon i peye. An tou, zot in kolekte anviron 904 milyon roupi e pey anviron 728 milyon roupi konman pansyon, avek pansyon retret ki reste zot pli gro portfey. Diferans ant zot reveni ek depans i reprezant en sirplis anviron 176 milyon roupi. Toudmenm, kontribisyon sorti dan sekter enformel, ki konpri bann dimoun ki self-employed, i reste en defi. Malgre bann kanpanny ki zot fer pour sa bann travayer pey zot pansyon, Sef Egzekitif Fon Pansyon, Manmzel Nizreen Abdul Majid, i dir serten sa bann dimoun i ankor pe vin an retar ler zot pros pour pran zot retret. An term performans finansyel lo bann lenvestisman, parey zot kapab vwar, sa kouler ble i pe montre nou sirplis ki nou'n fer, sa i avan nou fer bann lazisteman lo foreign exchange, lazisteman lo property valuation, nou war sa in monte, in sorti 94 milyon, in vin 104 milyon. E ler nou regard sa kouler ver, li pe montre nou depans, li osi nou pe maintain li, nou pe maintain li, i ase stab. So, i annan en pti logmantasyon an 2024 pour vin 2025, 143 milyon pour vin 149 milyon. Nou pe esey maintain nou depans, fer sir nou kontrol byen nou bann depans. E finalman, ler nou regard nou lenvestisman, ki nou retour, nou income ki nou pe gannyen lo lenvestisman, li osi pe montre en bon performans, i sorti 237 milyon vin 253 milyon. So, an gro, finansyerman, Pension Fund in perform vreman byen an 2025. An term lenvestisman, nou retour ki nou'n gannyen lo lenvestisman pour 2025 i 10.1%. Sa i nou real rate. Ler nou'n pran kont lenflasyon ekonomik. Real estate, lokasyon bann propriyete, i reste pli gran lenvestisman Fon Pansyon. Zot osi ganny dividend dan bann par ki zot annan dan lakonpannyen Seychelles Breweries, SACOS, Cable and Wireless, Central Common Cold Storage e plizyer labank lokal e enternasyonal. Me depi Zilyet lannen pase, Fon Pansyon in sorti dan Trade Development Bank, TDB, en labank enternasyonal ki ti'n envestir anviron 92 milyon roupi ladan an 2014. Ziska prezan, Fon Pansyon in resevwar en total 52 milyon roupi an form dividend, ki fer ki in perdi 40 milyon roupi dan sa lenvestisman. Manmzel Abdul Majid i dir ki se serten sanzman lalwa dan sa labank ki fer ki aprezan nepli kapab aksepte lenvestisman sorti kot bann fon pansyon. Sa fon pe osi al diversifye son bann lenvestisman, kot i pe sorti en pe dan real estate, i pe rod otan manm ki posib pour kontribye, e i pe osi travay lo bann nouvo prodwi ki pou lanse byento. Avek plis ki 20,000 etranze ki pe travay Sesel, Fon Pansyon pe osi travay lo serten mezir pour fer sa bann travayer osi pey pansyon, pour ganny plis larzan dan fon, pour fer li vin pli vyab an vi popilasyon pei ki pe vyeyi. Touzour kot i konsern son bann lenvestisman, i annan proze Pirate Psalms ki pe kontinyen, ki ekspekte konplete par lafen 2027, le chantier mall ki'n konmanse an Avril sa lannen e ekspekte konplete dan 2 an, bann lapartman Corridor ki zot dir pe al tre byen, e Continental ki pour le moman pankor demare. Depi 2021, Fon Pansyon pe esey vann serten son bann propriyete e i ekspekte relans ankor bann tender pour lavant sa bann propriyete byento. Touzour dan zefor pour redwir son poursantaz lenvestisman dan real estate. Sa i enkli plizyer morso later lo Mahé e osi La Digue, proze Corridor, bann kiosk kot ansyen Mahé Beach, batiman Fon Pansyon La Passe La Digue e La Clémentine Praslin. Akoz nou'n sorti dan TDB, nou pou bezwen regard bann lezot lenvestisman ki pou kapab anmenn nou sa retour. Me osi nou bezwen, lo kote enternasyonal, nou bezwen fer sir osi ki avek sa lager osi ki annan, nou pa kapab zis ale, nou bezwen zis, parey nou dir, sit and wait. Letan keksoz in stabilize, then nou pou, when the time is right, nou pou lanse, nou pou bouze avek bann lezot lenvestisman. Air Seychelles in siny en lagreman lokasyon avek SMBC Aviation Capital pour de nouvo avyon Airbus A321 XLR. Sa i mark en letap mazer dan plan lagrandisman long haul sa lakonpannyen aeryen, e sa lagreman ti sinyen kot Farnborough International Air Show 2026, Royaume Uni, par Sef Egzekitif Air Seychelles, Sandy Benoiton, akote bann reprezantan sorti kot gouvernman Sesel e board sa lakonpannyen aeryen. Sa de nouvo avyon pou permet Air Seychelles fer bann larout ki pli long an deor son rezo rezyonal tradisyonnel, ouver loportinite pour konekte Sesel direkteman avek nouvo marse touristik ek biznes. A321 XLR i osi ofer lefikasite karbiran ki pli meyer, kou loperasyon pli ba e plis konfor pour bann pasaze. Sef Egzekitif Sandy Benoiton in dekrir sa lagreman konman en letap enportan pour sa lakonpannyen aeryen nasyonal, an dizan ki sa de avyon pou donn sa lespas e fleksibilite neseser pour agrandi sa rezo, an menm tan ki ofer bann pasaze en leksperyans vwayaz ki pli modern. Lokasyon sa de avyon i form parti stratezi krwasans lonterm Air Seychelles e vin an menm tan ki sa lakonpannyen aeryen prepare pour selebre son 50 an lannen prosenn, lannen 2027, e sa bann nouvo avyon i ekspekte ranforsi konektivite enternasyonal pour Sesel e siport lekonomi pei ki baze byensir lo tourizm. Biro Prezidan pe enform manm piblik ki Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, pe pran son konze aletranze depi Zedi le 23 Zilyet ziska Lendi le 3 Out 2026. E pandan son labsans, se Vis Prezidan Sebastien Pillay ki pou desarz fonksyon Prezidan. E se lo sa not ki bilten i terminen pour tanto. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en tre bonn sware.